Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑри 20 пӗлӳ учрежденине ятарлӑ грантсем парса чыслаҫҫӗ. Ҫак укҫа-тенкӗпе шкулсемпе техникумсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Уйрӑмах хушма пӗлӳ парас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен шкулсене палӑртнӑ кӑҫал. Пуҫламӑш профессипе тивӗҫтерекеннисен хушшинчи конкурса пӗтӗмлетнӗ май ял хуҫалӑхӗ валли специалистсем хатӗрленине шута илнӗ. Гранта ача сачӗсем те тивӗҫнӗ. Грантсем шкул системинче ӗҫлекен организацисене аталанма майсем туса парать. Уйрӑмах творчество енӗпе лайӑх ӗҫлекен коллективсене хавхалантарма условисем туса пама майсем пур. 200 000 вӑл, паллах, пӗтӗмӗшле илсессӗн пысӑк укҫа мар пек те туйӑнать ӗнтӗ, анчах та ҫак 200 пинпе нумай проектсене ӗҫе яма май килет. Мӗншӗн тесессӗн ача сачӗсене хута янисӗр пуҫне ачасене, шкул ҫитмен ачасене ача сачӗсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак пирӗн пысӑк тӗллев те пирӗншӗн шкул ӗҫӗнче ӗҫлекенсемшӗн, уйрӑмах пуҫламӑш шкула кайман ачасемпе ӗҫлекенсемшӗн ун содержанине улӑштарасси, ачасене сывлӑхне сыхласа хӑварасси, вӗсене тӗрлӗ енпе аталанма пулӑшасси. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, ҫак 200 000 вӑл кашни ача сачӗне паян грант илнӗ ача сачӗсене хӑйсен тӗллевӗсене, хӑйсен проектсене ӗҫе пурнӑҫа кӗртме майсем туса парать тесе шанатӑп. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ укҫи анчах мар, гранта ҫӗнтерсе илни те хавхалантарать. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑна виҫӗ заявкӑран та ытларах пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫак заявкӑра ҫӗнтерни те вӑл питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ.